Gubernur Bali Wayan Koster mastikayang pawangunan margi anyar batas Kota Singaraja Mengwitani utawi kasub kasengguh shortcut pacang tetep kamargiang. Gatra pinih anyar pawewehan shortcut Buleleng sampun rauh ring titik 9 kantos 10. Wus ngamargiang groundbreaking Bendungan Tamblang, Gubernur Bali Wayan Koster mastikayang pawangunan margi anyar batas Kota Singaraja Mengwitani kalanturang. Kementerian kabaosang sampun nyiagayang anggaran sane agengnyane kantos 200 miliar rupiah pinaka prabea pawangunan fisik margi. Rerincikannyane, tender indik pawangunan margi ring titik 7 miwah 8 pacang kakawitin ring bulan Oktober sane jagi rauh puniki. Koster taler nguningayang proses pembebasan lahan sane kawigunayang pinaka margi anyar durung puput. Yadiastun asapunika, kahanan inucap nenten mayus majeng pawangunan shortcut. Kenapa? Ya nanti diselesaikan di pengadilan. Tetap jalan aja, Pak. Jalan terus. Ya. Kan bermanfaat untuk masyarakat banyak, kenapa ditolak? Kan nilai tanahnya meningkat. Artinya tambahan sampai titik keberapa, Pak? Akan, yang sudah terprogram sampai titik 10, tapi kita menambah lagi dua titik, jadi titik 11 dan 12. Itu kapan rencananya, Pak? Kalau titik 10 itu sampai 2022 yang prioritas. Tambahannya titik 11, 12 itu 2022. Satios muputang 10 paket pakaryan shortcut, Koster taler masemaya pacang ngwewehin titik shortcut ring wewidangan Buleleng. Dane maosang pacang nyusun studi antuk ngwewehin titik 11 miwah 12. Komang Yuda, Bali TV.